Ingat, subrek itu gratis, gak ada ruginya kan kalau lu subrek. Auto subrek apa subscribe. Set. Jambu kutuk ini cakep ini cow nih. Ah, ini mah jambu kutuk biasa ini mah. Enggak, jambu Bangkok ini ntar bisa segede bola kalau udah gede. Masa? Bener. Enak dong. Lu tungguin aja ntar gedenya. Ya udah. Nah, ini baru pohon singkong cakep nih. Apaan? Singkong? Iya. Pohon singkong ginian mah nggak ada ubinya. Lah ada lah main bapak gua noh. Panen buahnya gede-gede banget. Apaan? Singkong. Tadi kan gua bilang bukan singkong, ubi. Ubi. Ya, ketek ular.